Azul fell-awen. TQ5 tessaɣ-awen tanumi i wakken ad d-temmeslay ɣef yal asentel i iceɣben aɣref aqbayli, iɣerfan n Tmazɣa s umata. Ad nerẓ les tabous, ulac akukru. Ayen yellan ad d-iban. Ad d-nemmeslay fell-as, u ad yili fell-as uskasi. Askasi ad d-awiɣ ass-agi yid-wen d yiwen n usentel akkenni ittezzi wawal fell-as aṭas di Facebook, deg uẓeṭṭa n tmetti s umata. D acu-t? Ayen imu neqqar l'hymne national n Lezzayer. Teẓram belli deg umussu-agi aɣarim neɣ le mouvement citoyen-agi i d-yettilin si Fura 2019 d asawen, yettili-d aṭas umeslay ɣef wayen icudden s annay, annay azzayri, annay amaziɣ, annay aqbayli, annay acawi, d akken daɣen-nni ittezzi-d wawal aṭas ɣef wayen icudden ɣer l'hymne national algérien umi neqqar Qassaman. Aṭas n Leqbayel ur sen-iɛǧib ara lḥal ma ttwalin akkaki d lḥirak-agi, Lqassaman cennun-t di tmurt n Leqbayel s taɛrabt. Iwacu ur sen-iɛǧib ara lḥal? As-qqaren kra, iwacu tura tamaziɣt, langue nationale officielle, iwacu ur d-yettili ara s teqbaylit neɣ s tmaziɣt s umata? Acku timura anda llant ugar n tutlayt taɣelnawt akked tunṣibt n yiwet kan, yettili-d l'hymne national s tutlayin-ines. Amedya d Lkanada. Lkanada tesɛa O Canada, yettwacennay s tefransist, s teglizit. Deg tmura nniḍen kif kif. Lezzayer mazal leḥḥun s Qassaman-nni i d-iffɣen deg useggas-nni n iseggasen n tegrawla, ladɣa d Ɛebban Remḍan i ixedmen tuccḍa-agi, mi yefka i yiwen umedyaz akken d amẓabi, yeɛni am netta, d amaziɣ, akken ad ixdem, ad yaru tira n Qassaman neɣ l'hymne national, yura-t s taɛrabt, waqila neḥṣel deg-s. Lukan i iweṣṣa ixdem-it s teqbaylit imiren akked taɛrabt wicqa, neɣ s tmaziɣt, akkaki, ur d-nettili ara deg iɣeblan-agi deg nella tura. Nebɣa ad nerẓ aṭabu-agi, acku ad nwali yiwet n tmuɣli, akka, mi d-yelḥa umeslay di Facebook, tebɛeɣ-t, yeḥka-d yiwet teḥkayt akkenni, akken ad teẓrem belli Aqbayli, Leqbayel, ils sont pas à l'aise avec l'hymne national-agi. Waki d anebgi-nneɣ, Farid Ɛellam, ad s-iniɣ azul fell-ak a Farid. Azul, azul fell-awen akken ma tellam. A Farid, keččini tebɛeḍ akkaki askasi i d-yellan ɣef temsalt-agi n Qassaman, twalaḍ ula d Meɛṭub, c'est comme si Ruḥ Amin yebɣa ad aɣ-d-yeǧǧ izen, ad aɣ-d-yini zemreɣ ad mmteɣ ɣef annect-agi, wakken ad tedduqseɣ wigad mazal ur nukin ara, iruḥ armi yerẓa lṭabu n Qassaman, ibeddel-it, yerra-t s teqbaylit, isemma-yas Aɣurru, Aɣurru, Aɣurru. Keččini, teḥkiḍ-d akken deg Facebook, fac k-id-necdeɣ, d akken tu n'as jamais été à l'aise avec l'hymne national-agi, y compris mi telliḍ di lɛesker, a wi yufan ad ɣ-tt-id-teḥkuḍ s telqayt a Farid. Ih. Tura, nekkini, asmi kecmeɣ ɣer lɛesker, ruḥeɣ ɣer Qsenṭina. Mi newweḍ ɣer dinna, wwḍeɣ, qqimeɣ di lposte avancé-nni, uqbel ad k-awin ar lkazirna. Ad d-ttawḍen yiwen yiwen. Yal yiwen ansi d-yettaweḍ. Nekkini, tagi, uqbel ad kecmeɣ ɣer lɛesker, aḥulfu-agi ɛmer i yella deg-i. Di lɛesker i d-inulfa. D acu bɣiɣ ad d-iniɣ, d atḥellec, ad tnadiḍ aqbayli i k-ittemcabin. Axaṭer wiyaḍ-nni, ma hwa yak, ur yeɛnin ara. Ulac acu ad d-awiɣ sɣur-sen, ulac acu ad d-agmeɣ sɣur-sen. Donc, ttqellibeɣ win i d iyi-ifehmen. Di lɛesker akkagi. Degmi, di lɛesker, ntafeḍ tirebbaɛ, Leqbayel weḥd-sen, Icawiyen weḥd-sen, Imẓabiyen weḥd-sen, yakk timḍanin n tmurt, yal wa weḥd-s. Wagi, tagi d tamezwarut i yessewhamen daxel lkazirna. U yerna, ur yelli ara deg-s lɛib neɣ tugdi neɣ, en fait, di lɛesker, di kazirna, ama d-tiniḍ d Lezzayer, mais en miniature. D tamecṭuḥt, kazirna, d tamecṭuḥt, deg-s llan iɣerfan n Lezzayer. D imecṭaḥ. Awa, d aqbayli, d amẓabi, d acelḥi, d acawi, d alǧerwa, et cetera. Nniɣ-ak, umbeɛd, mi kecmeɣ ɣer lkazirna, fkan-aneɣ, sṭayen-aneɣ, fkan-aneɣ-d llebsa n lɛesker, les rangers, sidi. Bdan aɣ-heddren, tella une séance akkenni, deg waggur-nni, c'est un bureau politique, neɣ ur ẓriɣ ara d acu-ten wigad-nni. Ttruḥun xeddmen un débat, kecmen daxel les classes-nni, ad bdun ad heddren, u heddren la s tefransist, la s Lezzayer, s taɛrabt n Lezzayer. Ouais, bon, nella nniɣ-ak daxel la classe, ma nezmer ad nini, c'est un atelier, voilà, c'est un atelier politique. C'est de la propagande. Voilà, wagi d isem yettqellibeɣ azekli. C'est de la pure propagande. C'est de l'idéologie tabaɛtit-nni taqurant. Ok. Nekkni s Leqbayel nettemyexẓar wway-gar-aneɣ. Ah, c'est chut, inna-t-agi, nusa-d ad nesɛeddi lɛesker, neɣ nusa-d ad xedmen dagi lavage de cerveau. Ur ɣ-yeɛǧib ara lḥal. Ur ɣ-yeɛǧib ara lḥal, axaṭer nekkni neẓra d acu yellan, axaṭer imawlan-nneɣ hedren-aɣ d acu yeḍran, d acu iɛeddan fell-asen, amek i ttwaxdan Leqbayel. Donc, ma wayak, yal aqbayli aḥeqqi yeẓra d acu yellan. Ma tkecmeḍ ɣer lɛesker, teẓriḍ, il faut t'attendre à tout. Et puis, llan wid i ɣ-yezwaren, wid i d-yeffɣen si lɛesker, ḥekkun-d d acu i sen-yeḍran, d acu yellan irkelli. Neqqim akkenni, nettemyexẓar, bon, yekfa wayen i d-yekfan. Ttɛeddin wussan, ttɛeddin wussan. Nenna-yas, bon, cennun qassaman, nekk leɛmer i t-cniɣ s taɛrabt. Ur t-ittawi ara wul-iw. D'ailleurs, j'ai eu un problème deg uɣerbaz, ɣef i d-rriɣ taɛrabt-agi ur tettɛeddi ara. Ur tettɛeddi ara, xaṭer ur tettɛeddi ara. J'avais pris conscience de l'identité-inu. Donc, il y a eu un rejet de fait. Un rejet de fait, tout bonnement. Yakk ayen i d-yekka sɣur-sen, ttagiɣ. Yakk les symboles-nsen, ttagiɣ. U yernu ulac, ur kukraɣ, ur ugadeɣ, qqareɣ ayen yellan. Qqareɣ icawiyen yellan dinna, ufiɣ imẓabiyen, qqareɣ-asen-t, et cetera. Nniɣ-ak yiwen wass, yella yiwen umeddakel-iw, ar ass-a d wussan mazal-aɣ d imdukal. Remḍan, t-id-iḍekkeṛ Ṛebbi s lxir, n Sedduq Wadda, Ǧelwaḥ Remḍan. I keččini, nqeṣṣer akkagi. A Farid, keččini ansi-k, bac ad ẓren wigad kan d-yettwalin. Nekkini, Tegmunt Ɛzuz. Tegmunt Ɛzuz, ok. Tegmunt Ɛzuz, nekkini kkreɣ-d, bon, luleɣ di Lezzayer, nekker-d di Wehran, mbeɛd nezdeɣ di Burǧ Mnay. Donc, tudert akked wigad-agi, ssneɣ-tt akken iwata. Ẓriɣ d acu heddreɣ, ẓriɣ d acu d-qqareɣ, ẓriɣ d acu ttxemmimen fell-aneɣ. U ẓriɣ lmeqsud-nsen, malheureusement, tella yiwet n, gar tacciwin. Yella yiwen wugur d ameqqran, yella ar Leqbayel-nneɣ n udrar. Ugur d ameqqran, ttmagareɣ-t-id yal ass, ama di Fransa, neɣ anda ddiɣ ad t-id-mmagreɣ. Ḥeqren iman-nsen. Amdan ma yaweḍ ad iḥqer iman-is, nekkini, akkagi i ttwaliɣ timsal, akkagi i ttwaliɣ ddunit, am akken yeḥqer tayemmat i t-id-yurwen ar ddunit. Tudert d acu di ddunit-agi? Mebla tayemmat-nni, ulac tudert. Tameslayt-agi-nneɣ, limer tebɣi yemma, asmi lliɣ di Lezzayer neɣ di Wehran, limer tebɣa yemma, ur heddreɣ ara taqbaylit, ur tt-heddreɣ ara, ad tt-tegzem. Tegzem deg uqerruy-is, di ṛṛay-is, arraw-iw nekkini ad ffɣen d aɛraben. Ur tt-texdim ara, teṭṭef deg wayla-s. Nekkini ur fhimeɣ ara Leqbayel-agi-nneɣ i d-ikkren akka deg udrar, i d-ilulen deg udrar, ur nxuleḍ ara aɛraben-agi, ur nessin ara d acu ttxemmimen, ur nessin ara d acu i bɣan, d acu d tiktiwin-nsen, amek i zemren ad k-kellxen kan akkagi. Tagi nekkini ur tt-fhimeɣ ara nekkini. Et mmugreɣ-d iɛewwiqen d imeqqranen akked Leqbayel, wamma wigad umi neqqar Aɛraben, ulac ugur, axaṭer ssneɣ amek i sen-heddreɣ, ẓriɣ lɛeqliya-nsen. Mi mmi-s tmurt-iw. Tsemma a Farid, keččini tetturebbaḍ yid-sen, tessneḍ amek i xeddmen, mais ma d-tiniḍ belli d Iqbayliyen n udrar i d aɣbel, dans quel sens? Amek? Deg wacu i d aɣbel? Tura aqbayli d-ikkren di temdint. Ahan iban ubrid-is. Soit il est assimilé, yuɣal d aɛrab am wiyaḍ-nni, ahan win iban ṛṛay-is. Akka. Winna ahan iban ṛṛay-is, winna c'est plus un Kabyle. Yeffeɣ tajaddit, yeffeɣ tanaṣlit. Ama ma d-iniɣ quelqu'un qui est assimilé, d win ur iheddren ara taqbaylit, ur nessin ara taqbaylit, ur nessin ara ansi d-yekka, u d acu i yebɣa. Nekkini, d acu bɣiɣ ad d-iniɣ, nekkini d Leqbayel-agi i d-ilulen di tudrin. D wagi nekkini i d aɣbel ameqqran, ur fhimeɣ ara, ur ssawḍeɣ ara ad s-d-afeɣ tifrat, ad fehmeɣ d acu-t le comportement-agi-nsen, i wacu xeddmen akkagi, ma d asqizzeb. Wigad-agi ur ḥwaǧen ara asqizzeb, axaṭer nihni, il s'impose. Il s'impose idéologiquement le système. Nitni akked le système yiwen-nsen. Ur mxallafen ara. Ṭṭfen lakulat, ṭṭfen les médias, ṭṭfen lakulat, ṭṭfen les médias, ṭṭfen les mosquées, ṭṭfen les administrations, la police, la gendarmerie, tsemma sɛan tous les moyens bac akken ad d-imposin. Ma d Leqbayel, i k-id-tenniḍ, ilaq ad muqlen tigad-agi. Mais, Farid, i wacu Leqbayel d-ilulen deg udrar, i wacu d aɣbel, Sami, d acu i xedmen, c'est-à-dire, Axaṭer ttaken tayet, ttaken tayet i weɛdaw-nneɣ. Ah, d'accord. Ok. Ilaq medden ad ẓren, ad ḥṣun. Ama dagi di Fransa, ama di Lkanada, Leqbayel i iteddun yid-sen, ttaken tayet. Ffɣeɣ nekkini ar République dagi, i wikka i d-yusan ad iyi-regmen nekkini, mačči d aɛrab, d aqbayli. D aqbayli, axaṭer newwi-d awal akkagi ɣef tmurt arkulli, ixuṣ kan ad yiwet. Nniɣ-as a mmi-s tmurt yelha leɛqel. Nniɣ-as wigad-agi d tagmat n tmara. Wigad-agi ad ḍummen yis-wen iberdan ad ken-ḍeggren. Wigad-agi akken kellxen baba-k, i kellxen baba, i kellxen ijduden-nneɣ, i kellxen ijdud-ik, ad k-kellxen keččini. Mi nekk ur tgelluḍ ara s uqerruy-iw. Nekk ur k-ttaǧǧaɣ ara ad tegluḍ s uqerruy-iw d uqerru n warraw-iw. Donc, ilaq ad nerreẓ des tabous. Il faut casser des tabous. Surtout, ilaq ad d-akin lɣaci. A Farid, Leqbayel-agi lḥirak, ama di Montréal, ama di Paris, ama d ṣṣeḥ tikwal, ma sen-tiniḍ kan, anek ur ttarram ara qasamen n Meɛṭub Lwennas, neɣ l'hymne national, akken d nitni ad d-yeffɣen d imezwura, ad d-inin, neɣ ma ad xedmen drapeau kabyle, neɣ amaziɣ, ad d-inin non, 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 non. Tikwal, Lexi Tzal-nni sɣur-neɣ ad d-yettak, tikwal. Lexi Tzal ssawḍen-t armi k-yenna yiwen, mačči d yiwen umi sliɣ yenna-t-id, yenna-k nekkini mačči d aqbayli, lliɣ d azzayri. Nniɣ-as semmeḥ-iyi, daɣen tagi ur tt-ssineɣ ara, sfehmet-aɣ-d daɣen-nni. Waqila nekkni d iɣyal, ur nfehhem ara. Nniɣ-as d acu umi qqaren taqbaylit, d acu umi qqaren tazzayrit. Yenna-k on est tous des Algériens. Point barre. Ulac acawi, ulac amẓabi, ulac atergi, ulac acemma. Nniɣ-as mi Lezzayer n wacu i theddrem akka, d acu Lezzayer? Lezzayer deg wacu i tebɣam, d acu? Yenna-k Lezzayer d tamaziɣt. Nniɣ-as wagi i d-qqareḍ i nekkini d aqbayli. Ma ruḥ, hḍer-as-tt i waɛrab. Neɣ i umaziɣ-agi, wigad umi qqaren imaziɣen berbères arabisés. Ruḥet ɣur-sen, sfehmet-asen. Nejmaɛet ṛṛay-nwen, ruḥ sfehmet, ini-as belli nekkni akk d imaziɣen, anwa i tiririt-nsen? Nitni fran-tt di ṛṛay-nsen. D nekkni i d aɛewwiq, d nekkni i d tawaɣit. Nitni deg uqerru-nsen d aɛraben. Ur zmiren ara, axaṭer nni tiɛurrebt-agi tcudd ar ddin. Tcudd ar ddin. Leqbayel-nneɣ, en fait, Leqbayel-nneɣ teḍra-yasen am le complexe, amek i s-qqaren, am win akkenni yuker yeḥḍer, yeggul umneɣ. C'est 62, nihna xeddɛen deg-neɣ. Tekker-d une nouvelle génération n Leqbayel, ak qqaren ad sen-nsemmeḥ. Nekkini ur ttsemmiḥeɣ ara. Ur zmireɣ ara ad semḥeɣ. Ur zmireɣ ara ad semḥeɣ. C'est quasiment impossible. Lezzayer, elle est en ruine. D la catastrophe i yeḍran di tmurt-nni. D la catastrophe. D tawaɣit i yeḍran. Ad k-d-inin ilaq ad ibeddel système, ad ruḥen irkelli. Mais tella yiwet lḥaǧa, tella tɣawsa, Leqbayel-nneɣ ttun-tt. Ttun-tt, tagi, ur ẓriɣ ara ma yella ttun-tt, neɣ ttkellixen iman-nsen, neɣ qqaren-as ahat ar tikkelt nniḍen ad nuɣal ad nehder fell-as. Neɣ kukran, neɣ ugaden. Tagi, c'est important. Lḥaǧa d tameqqrant mliḥ, mliḥ. Adabu azzayri, tiddyulujit-ines taɛrabt tineslemt. Aɣref azzayri, tiddyulujit-ines taɛrabt tineslemt. Ur mxallafen ara ɣef annect-agi, ur mgaraden ara ɣef tiddyulujit-agi. Mačči d annect-agi i ten-issemgarden, annect-agi dduklen fell-as. Yiwen, annect-agi yiwen ubrid-nsen. Mgaraden ɣef yiwet n tɣawsa. Limer azekka adabu azzayri ad sen-yefk ad ččen, ad sen-yefk ixdem, ad kecmen akk s ixxamen-nsen. Imir-nni keččini akked nekkini, qqar-iyi-d, ihi, amek ihi, amek ad neffeɣ ad nleḥḥu? Attan twaɣit n Uqbayli. Aqbayli, ugur-ines mačči am ugur n Izzayriyen nniḍen. Ugur-ines d ayen iɛeddan, mačči d aɛebbuḍ. D ayen yugaren aɛebbuḍ. D tinekkit. D iman-is. Il y a un malaise profond. D acu-yaɣ? D acu-yaɣ? D acu nebɣa? Axaṭer Izzayriyen nniḍen, targit n Uqbayli, targit Izzayriyen nniḍen mačči kif kif. Aqal nkellex iman-nneɣ. Targit utergi, neɣ amacaɣ, akked targit ucawi, neɣ n Uqbayli, mačči kif kif. Iwacu nettkellix iman-nneɣ? Ayet. Degmi nniɣ-ak, di lkazirna, nemlal-d akk d imeddukal, nniɣ-as, d acu tennam ma nexdem Qassaman s teqbaylit? Yenna-k Remḍan Ɛawed, tebɣiḍ ad ɣ-gezmen iqerray dagi di lkazirna, neɣ amek? Ad ɣ-d-zzin irkelli. Nniɣ-as xaṭi, ad naru ayen umi nezmer ad naru, ad t-id-nerr ciṭ akkagi ɣer teqbaylit. Mi di zzhir-nni ma cennun irkelli s ijuxax-nsen, as nekkni ad nemlil akka deg acḥal yid-neɣ akkagi, mi ur nettuɣal ara gar-aneɣ, neẓra d acu i ncennu. Iban nexdem-itt. Nexdem-itt. On avait pris un risque immense. Teẓriḍ belli di lɛesker n Lezzayer, parce que aṭas, d'ailleurs, aql-i ak-iniɣ, ma tzemreḍ ad txedmeḍ tadwilt akkagi, neɣ askasi, d Leqbayel, ɣef lɛesker, wid akka i d-isɛeddan lɛesker. Mais c'est la première génération, yeɛni c'est 60, umbeɛd 80. Ama c'est des générations, mumkin ad nexdem aqaren. Ad nwali ma yella ibeddi, ma beddlen daxel di tektiwin-nsen, le système ma yella ibeddi, neɣ ma mazal toujours. Nekkini ad iniɣ ur ibeddi ara, c'est encore pire. C'est encore pire. Mais c'est normal avec encore Wagi telha tedwilt. Farid, avec Gaïd Salah i yeṭṭfen lkazirna, ixdem-ak lǧameɛ zdaxel lkazirna, bien sûr, c'est pire, ça peut être que pire. Argaz-agi yekksen le drapeau amaziɣ. Donc, zdaxel lkazirna, zdaxel l'armée, tella l'idéologie arabo-islamiste, teqwa, teǧhed ugar ma k-id-yusa Gaïd Salah, yerna d acawi d'origine. Wagi d aɣbel ameqqran. Kemmel. Am akken llan Leqbayel d'origine, nekk ad k-iniɣ, mmugreɣ-d Leqbayel, c'est des officiers di lkazirna, Awer kecmen, ma tella lǧennet, awer tt-kecmen akk-lli. C'est de la pourriture de première. Nekk si d-zzal ɣur-sen, ttif ay yeṭṭef ufus n Waɛrab, ay yeṭṭef ufus n Uqbayli. Akken qqaren. Atan d acu yellan. Fehmeḍ? Donc, a Farid, vous avez pris un risque meqqer, tecnam Qasaman zdaxel lkazirna deg useggas n 89 di Qsenṭina, yeɛni Qsenṭina din i yeqwa umussu-agi n tiɛurrubt d tneslemt, yeɛni, i yeǧhed dinna. Akka. D tidet, d tidet, tella yiwet l'anecdote, neɣ akken nṣubb, la première permission i ɣ-d-fkan, c'est une permission n 3 swayeɛ. Neffeɣ-d akkenni d aglaf, fkan-aneɣ-d la tenue, mačči d le combat, mais la tenue de sortie-nni tazegzawt taḥcacit-nni akkenni. Voilà, c'est bien akkenni, ad neffeɣ, nruḥ nṣubb ar temdint. Nekkni nebɣa nruḥ ad nekcem s restaurant, ad nwali un film, imi yella cinéma. Nruḥ nexdem la chaîne, ad nwali un film akkenni. Eh ben, ur nwala ara lfilm-nni. Impossible ad twaliḍ. Qrib i ɣ-iwiten. Imi ẓran belli nekkni d Leqbayel. Voilà. Et pourtant, on était, hein, nelsa la tenue militaire. Ils n'ont rien à foutre, ur d-crigen ara. Ad k-wten, même ad tawḍeḍ ɣer lkazirna, ad k-kemmlen. D nihni i yesɛan Leqbayel nekkni. Fehmeḍ? D tarewla i d-nerwel. D aberrani di tmurt-ik. Seddaw temhersa, seddaw temhersa. D aberrani di tmurt-ik. Ih, d aberrani, ad d-rnuɣ yiwen n wawal. Ɣef annect-agi, nella di l'instruction. Ok? Di l'instruction, nella, mi nekfa akkenni le parcours du combattant i s-qqaren kulli, umbeɛd, kawin ar yiwen uṭeḥṭaḥ akkenni, ad teqqimeḍ, ad xedmen une demi-heure de morale politique. C'est toujours tin i d-yettuɣalen, hein. Ad k-d-heddren ɣef tiɛurrebt, ɣef tineslemt, ad k-d-heddren arkulli ṭaṭa baṭaṭa, yenna wagu, yenna waḍu. Umbeɛd, win cfiɣ-as, parce que d icawiyen, hein. Acu d-qqareɣ, je l'assume. D icawiyen, il y avait un sergent-chef, il y avait un sergent. Di sin yid-sen d icawiyen. Et donc, neqqim akkenni. D acu d-yenna, mi d-ihedder urkulli ɣef lgira n Lezzayer akked Fransa, a sidi, aɣ-ittcuf aqendur i Leqbayel, nekk kunwi s Leqbayel, ntuma b-Leqbayel, hakdaya, d-ihedder akk s taɛrabt, a sidi, aɣ-ittcuf aqendur, aɣ-ittcuf aqendur. Umbeɛd yenna-k, شكون هنا قبايل؟ Nerfed ifassen-nneɣ. On était une dizaine, une quinzaine à peu près. شكون هو algérois؟ Refden ifassen-nsen. وراهم المزابية، et cetera, et cetera. Tagi, jamais tettuɣ. Yenna-k ntuma Leqbayel. Muqel, si ce n'est pas des pervers, wigad-agi. Ha? Muqel. Yenna-k ntuma Leqbayel, jamais teddu leḥkem. Ma nxelliwkumc teddu leḥkem. Ad nettemyuxẓar akka n wagar-aneɣ. Tura i ɣ-d-ittcekkir. Tura i ɣ-d-ittcekkir, ittcuf aqendur, ntuma Leqbayel, tefkam-d akka, terram akkagi, kulli. Ǧǧa-yaɣ ur kulli, a sidi, umbeɛd yessegra-tt-id, ntuma Leqbayel, jamais ad tawim leḥkem. D acu d-yewwin les 2 ans neɣ les 18 mois n lɛesker-nneɣ, nruḥ ad nesɛeddi lɛesker-nneɣ, nɣin ɣef tmurt-nneɣ. Ziɣ mana, wagi umi qqaren, au fait, c'est du lavage de cerveau i xeddmen. Au fait, ils vont créer une tension, une tension, et les appeler msakit, gar-asen, et les suspects d Leqbayel. Fehmeḍ? Alors que Rebbi yeẓra, nekni, on est victime du système. Uqbel ad inin Izzayriyen-agi d les victimes, akken qqaren, Leqbayel, ils étaient auparavant victimes du système. On était victime du colonialisme. Nuɣal, on est victime du système de la dictature di tmurt-nneɣ. Nuɣal nekni, nuɣal ssawḍen, nniɣ-ak, d'ailleurs, dinna, il y a eu un problème akked yiwen l'Algérois akkenni. Awal d-ittawa, awal. Tikkelt tamezwarut, yenna-k baba d aqbayli, yemma d taqbaylit, umbeɛd nniɣ-as, au fait, ḥeqqa, acu i d-tenniḍ akkenni? Tenniḍ-iyi-d belli baba-k d aqbayli, ah non, yenna-k, baba aqbayli u yemma ɛerbiya. Tfehmeḍ amek? C'est là qu'on crée, daxel lkazirnat-agi, xeddmen lavage de cerveau, xeddmen. Ttruḥun ara akken ad ḥemyen tamurt-nsen, lɣaci, ilemẓiyen. D asdegdeg i ten-sdegdigen daxel-nni. D afelleq i ten-ttfelliqen. C'est une catastrophe i xeddmen di kazirnat i xeddmen. D'ailleurs, acḥal i d-iffɣen, ruḥen akk deg-sent. Derwcen mxellen. Ad tkecmeḍ en bonne santé. Ad teffɣeḍ teddegdegḍ urkelli. Ama deg uqerruy-ik, ama di tfekka-inek. Uma ad ak-inin lḥubb lwaṭan. Acu tḥemmleḍ akka tamurt-nnek? Mačči d akal, ur d-heddreɣ ara ɣef akal. Akal ur teɛni akk temsalt deg wannect-agi. Heddreɣ, c'est tout ce qui est daxel Lezzayer-nni. Aɣref, iɣerfan-nni. Ad ten-tkerheḍ. Win i k-ikerhen, kerh-it. Win i k-yebdin si tdubtit, si cclem-is. D acu-t usqizzeb-agi n waṭas? D acu-t, ur d-ufiɣ ara nekk baba yesqizzib. Ur d-ufiɣ ara Leqbayel zik sqizziben i iɣerdayen-agi. Avec tout le respect que je dois à l'espèce humaine. Ur d-nufi ara sqizziben i wigad-agi. Yewweḍ-d lawan, a Farid, zgiɣ qqareɣ-t-id, ad t-id-iniɣ i tikkelt tamezwarut i TQ5. Ma yella Riḍa Malek, di tallit-nni n rrebrab seg wass n 90, yeǧǧa-d yiwen n wawal, il est temps que la peur, non, la peur doit changer de camp. Ma tecfiḍ, yenna-d akka, non? La peur doit changer de camp. Ihi waki d izen-iw i Leqbayel, waki s-nniɣ, il est temps, d lweqt, asqizzeb ad ibeddel idis. Asqizzeb, mačči nekkni ay yesquzzben, d nitni i ɣ-d-yesquzzben, ma yella bɣan ad neqqim yid-sen. Ilaq ad fken acu nebɣa, ilaq ad fken azref i wakken ad neḥkem s yiman-nneɣ, ilaq akken ur nettaweḍ akk ar lmuḥalat-agi, ar les frustrations-agi, d acu i yeǧǧan, encore ad t-id-awḍeɣ i tikkelt nniḍen, wakin iɣ ayyuz am keččini, am umeddakel-ik n Ṣedduq, terẓam asalu, tɣennam qasaman di lkazirna, di lweqt n ẓẓmik n 89, ihi d acu i yeǧǧan tikkelt nniḍen Meɛṭub iruḥ yesmenyaf ad yesakrifiye, parce qu'il a pris un très grand risque, i wakken ad d-yini c'est pas normal, qasaman ad yili s taɛrabt, ibeddel-as, ihi, iyyaw ad nesmeḥ s abruy, si qasaman n Meɛṭub ad nuɣal ɣur-wen. Ulayɣer nerǧa asirem-nsen f ṣṣber. Amesdrar ur iḥekkem xas yeɣra yeẓwer. Ulayɣer nerǧa asirem-nsen f ṣṣber. Amesdrar ur iḥekkem xas yeɣra yeẓwer. Afus n lbaṭel yettwalqem, lɣella-s d ccer. I laṣel s amesnudem yeɣma yejjunǧer. Jegren s ddin d taɛrabt tamurt n Lezzayer. Jegren s ddin d taɛrabt tamurt n Lezzayer. D uɣurru, d uɣurru, d uɣurru. Akka nuɣal-d seg ubruy-agi n Qasaman, mi semma Meɛṭub aɣurru, aɣurru, aɣurru. Akka i twalam, yenna-d, yekfa-tt-id, cegdent ddin d taɛrabt tamurt n Lezzayer, d akken tura, acu yettaqraḥ lḥal, ma twalaḍ akka amussu-agi mu qqaren lḥirak, aṭas n Yiqbayliyen tteddun akka d iqeffafen, tteddun kan akka ama di Paris, ama di Montréal, ama di Ottawa, ama di tmurt n Leqbayel, ttɣennin akka s taɛrabt, xeddmen l'hymne national s taɛrabt, xeddmen les slogans s taɛrabt, isefra s taɛrabt, maca d ulaqrar, a wi yufan yukan, yukan tella ciṭaḥ leḥraca kan, yal tikkelt ad xedmen Qasaman, ad xedmen wakin Meɛṭub daɣen, Iqbayliyen, liḥarak kabil, Qasaman akin Meɛṭub, ma yella ugaden, ma yella ugaden, parce que ugaden ad yili, ad touchen la sacralité, ttagaden ça, ils veulent pas toucher, ur sɛin ara lkuraj ad touchen annect-agi, eh ben, ils n'ont qu'à chanter le, isem-is anda ad d-awin l'hymne national amaziɣ, win i yettwaxedmen deg useggas n 40, mi qqar Kker a mmi-s umaziɣ, c'est une façon de poser le problème-agi, l'hymne national. Donc, ihi, aseqsi ad d-iseddun Mass Farid, d acu justement ad d-tiniḍ, neɣ d acu lkonsay ad sen-tefkeḍ ɣef liḥirak kabil-agi i tteddun akka d iqeffafen, sans poser les préalables démocratiques, neɣ sans poser les préalables identitaires, parce que l'hymne national-agi, c'est un préalable identitaire. Amek ara tili Lezzayer uzekka, du point de vue hymne national, drapeau, temsal nniḍen. Donc, d acu d tamuɣli-inek ɣef lḥirak-agi, a Farid? D tidet, d tidet, d acu bɣiɣ ad d-iniɣ, nniɣ-ak, ur d-nufi ara imezwura-nneɣ sqizziben. Akka. Limer d lebɣi, Leqbayel akk kulli ttɛuzzun tudrin-nsen. Mkul aqbayli yessen ansi d-yusa, yeẓra aẓar ansi d-yekka, yeẓra ansi d-icettel. Wiyaḍnin ur ẓrin ara annect-agi. Wiyaḍnin ǧǧan tanaṣlit-nsen acḥal d leqrun ayagi tt-ǧǧan. Donc gezmen timiṭ-nni akked tmurt-nsen, yettwagzem timiṭ-nsen tcudd ar tmurt n Waɛraben. Hadi d winna i d lejdud-nsen. Nekni mačči akka i nettmuqul. Aqbayli, nniɣ-ak, yesɛa ugur. Yesɛa ugur d ameqqran. Dagi di Fransa, ur heddren ara taqbaylit i warraw-nsen. Aṭas n Leqbayel ur heddren ara taqbaylit i warraw-nsen. Dinna di Kanada ur ẓriɣ ara, ad iniɣ yiwen ubaxix i yellan. Di tmurt, yeɛni Rebbi di tmurt, kif kif. Ur fhimeɣ ara d acu i wa aqbayli, ad k-d-iniɣ n tɣawsa. Ddunit d timdewwert i d-yezzin i ddunit d ilem. Ulac tudert nnig waya. Ma yella teddreḍ akk ddunit-ik am uccen, ama di Lkanada, ama di Marikan, ama di Fransa, iwakken ad tesqizzbeḍ, ad teččeḍ aɣrum-ik, inɛel bu tudert am tinna. Ili-k d aqbayli, ili-k akken telliḍ. Aṛumi yettqadar wiyaḍnin, mačči d win yettagin wiyaḍnin. Aɛraben ur ttqadaren ara wiyaḍnin, bɣan ad tuɣaleḍ am nitni. Aql-aɣ nɛucer-iten Iṛumiyen-agi, ur d-ittruḥu yiwen ad k-yini ur hedder ara taqbaylit i mmi-k, neɣ ur ttqellib ara akk fell-ak. Par contre, ad iqelleb fell-ak di xedma, k-iḥaseb di xedma-inek. Mi di tudert-ik n yal ass ur d-issekcam ara akk iman-ik, ur d-ikeččem ara s axxam-ik. Ur d-ikeččem ara kulli. Amek aqbayli n wass-agi yeɣran, yessen d acu d-wwint temsal, yebra i ṭṭbel deg waman. Ttidiren, ttidiren, ur ẓriɣ ara nekkini d acu ad d-teǧǧem i warraw-nwen. D tikeryas, d ixxamen, kulci ad iruḥ, kulci ad yens. Mi ad tidireḍ, d tidet, ad teččeḍ, ad tesweḍ, ad tmerrḥeḍ, ad tezhuḍ, tagi d tudert. Ayɣer am ur tettɣimiḍ ara akken kan i telliḍ? Yecbeḥ, yelha. Ad temmteḍ, asmi ad temmteḍ, ma ad d-yaweḍ lajel-ik, ad temmteḍ tranquille, akken qqaren. T'as accompli. On a accompli notre devoir. Imezwura-nneɣ ur sɛan tigert. Ssawḍen-aɣ-d idles-nneɣ, ssawḍen-aɣ-d tameslayt-nneɣ, ssawḍen-aɣ-d tamusni i sɛan, fkan-aneɣ-tt-id. Amek nekni ass-a s wallalen yellan, s tmusni yellan, nḍegger akk annect-nni? Amek tenwam, nwan Leqbayel-agi, nwan deg wayla n medden, afen taɣawsa, ayen akken i bɣan. Mi d tikellax akk annect-agi, i tettkellixem iman-nwen. Tettkellixem iman-nwen, ad akellex i tettkellixem iman-nwen. Atan ugur anda yella. Leqbayel ttṣubbun di leqder-nsen, ttṣubbun deg wazal-nsen, ttṣubbun deg wazal-nsen, ttsemmiḥen aṭas deg lḥeqq-nsen, i wakken ad d-sbanen wiyaḍ-nni. Ḥercen ar watmaten-nsen, kkaten deg watmaten-nsen. Anda k-is iqqar Lewnis Ayt Mengellat, a lferḥ-ik ay aqbayli, ma tesleḍ yiwen ad k-yini tirugza d kečč i d bab-is. Ad s-tuɣaleḍ d lfuci gar ifassen-is, ad s-tuɣaleḍ gar ifassen-is d lfuci. Lfuci i wacu? Iwakken ad kkaten yis-k atmaten-ik. Nekkini leɛmer i d-tusi deg uqerruy-iw ad cennun di Tizi Wezzu s taɛrabt, di Bgayet, di Tubiret, deg At Dwala, ccnan s taɛrabt. Efket-iyi-d yiwen uqsenṭini, yiwen ubelɛebbasi, neɣ yiwen i yecnan s teqbaylit. Xeddmen les revendications-nsen s teqbaylit, ad ɣ-ddun di lebɣi, ad ɣ-sqizzben ciṭṭaḥ. Ulac. Ad lɛib fell-awen. D lɛib d ameqqran. D acu-t winna-tagi? Amek tebɣim ad ken-amneɣ nekkini? Nekk yexḍan tasfit-nwen. Amek tebɣam ad ken-amneɣ? Imi d kunwi i d-yezwren i xṣara deg wayla-nwen. Ur zmireɣ ara ad ken-amneɣ. Tout est faux. Même la tettargum ad tebnum Lezzayer, une deuxième république, tout est faux. Même tagi, elle est fausse. Puisque même les slogans-nwen, ils sont faux. S yiwet tmeslayt, d lɛib fell-awen. Cfiɣ-d les années 80, 90, mi nettruḥu nleḥḥu s teqbaylit, s teqbaylit i ncennu. Nessutur izerfan-nneɣ s teqbaylit, llan akkagi ciṭṭaḥ s tefransist. Mi azgen ameqqran akk s teqbaylit. Anda llan les slogans-nni, arrac n 80, tafsut n 80 tejreḥ ulawen, Leqbayel ɛlan di lbaṭel, anda-ten akk les slogans? Uɣalen d la concurrence, taddart ar tagi d la concurrence, anwa ixedmen asefru s taɛrabt. Umbeɛd ad teqqarem d Leqbayel nekni. Azekka ken-id-awḍen s ixxamen-nwen, azekka, azekka la deuxième république-agi-nwen, akkagi tebɣam akkagi, ad xedmen akken xedmen di tjellabin, asmi bdan ad ttarabizin. C'est tout simple. L'arabisation, ils l'ont imposée. Il y a eu 400 pauvres Kabyles di tjellabin. Il y a eu bon, 10 000 logements, ciṭ-nni n Teqbayel ruḥen. En une génération, tenger teqbaylit di tjellabin. Tizi n At Ɛic akka i sen-xedmen, Si Mesṭafa akka i sen-xedmen, Burǧ Mnayen akka i sen-xedmen, Delles akka i sen-xedmen, Mirabeau. Ay tura d acu tettraǧum akk-nni? Ḥaca, alluya dayen. Alluya dayen. Tma Farid, akka i d-yenna Zeddak Mulud, ad d-lḥuɣ ar Adni, Larebɛa n At Iraten. Am lmut, ma ad d-lḥuɣ di ṣṣura n bnadem seg uḍar, ama d allaɣ. Au fait, voilà, ad nesselqaf, nekni nugi ad namen belli nemmut. Nniɣ-ak am tin akkenni, tella yiwet temseḍsayt akkenni, qqaren-as, yella yiwen di taddart yeskiddib, yeskerkis. Yiwet taddart, enfin, lqal, nezmer ad d-nini di taddart-iw neɣ di taddart n umaḍal fulani. Yeskiddib. Yiwwas akka di taddart, yewweḍ-d. Axir fell-awen, axir fell-awen, ahan taddart n umaḍal fulani, ahan gan-d imensi, ayyaw. Awa, taddart ssnen-t. D bu tquyhatin, d bu tkerkas, ulac laman yid-s. Acu kan ass-nni yeḥrec, ass-nni yeggul ɣef uqerru n warraw-is, ɣef iqerray n warraw-is. Ah, at taddart nnan-as ɛemmi yeggul ɣef iqerray n warraw-is, d tidet. Nnan-as anta taddart? Nnan-as taddart, yenna-yasen taddart leflani. Kkren akk-lli, yeffeɣ yexbar di taddart. Ay ileḥḥu deg tzerbatin n taddart, di tzenqatin, yekkat waḍu, yekkat, ulac wi llan, ḥaca imcac akked iqejjan. Texla taddart, ruḥen akk ad ččen. Yeqqim akkagi, yewweḍ ɣer tejmaɛt, yeqqim, ixemmem-as akkagi. Ama ahat d tidet, nekk ruḥ ad ččeɣ. Ahan d acu yeḍran di Leqbayel-nneɣ. Tfehmeḍ? Ttamnen lekdeb n wiyaḍnin. Teẓram skiddiben. Amek? Amek ad tedduḍ d win yeskiddiben? Deg idammen i ttsan. Gma-k ur k-ixeddeɛ ara. Ma yexdeɛ-k axaṭer-nni uɣen-t wiyaḍnin, ufan-awen abrid. Ufan-aneɣ abrid. S watmaten-nneɣ i ɣ-kkaten. Zik ma yella di Leqbayel, il y a 0,01%, neɣ ça peut aller les zéro jusqu'à 1000. A tura, a winna, tzemreḍ ad d-tiniḍ quasiment yakk Leqbayel ddan d usyax-agi. I uzekka, imar nettwakellex, tettwakellexem, amek ad teḍru yid-wen? Neɣ imir-nni ad d-tiniḍ, ah, limer ẓriɣ. Non, teẓriḍ. Nɛeggen-ak. Akken i ɛeggnen i Ɛebban, akken i s-ɛeggnen i Krim, akken i sen-ɛeggnen irkelli. Ur uminen ara, ugin ad walin tidet, ddreɣlen. D acu yeḍran yid-sen? Nɣan-ten irkelli. Nɣan-ten irkelli, neɣ mmuten nfan. Farid, ur nlemmed ara timsirin, wagi d aɣbel ameqqran, nesɛa l'amnésie, ntettu. Tanemmirt a Farid ɣef ttfaṣil-agi, ɣef uḥaruq-agi i k-izedɣen, i izedɣen aṭas i imeɣnasen am nekni, neqqim kan am win iwehmen, akken i s-yenna Sliman Azem di yiwet tezlit, ẓer ma tessneḍ-tt, yawi, yawi, ad teẓrem, la thedder ur d-yefhim ara, allen-is belɣent, imi-s izemmem, ma yella yeṭṭes, ma yella yemmut, Rebbi ad t-yerḥem, ma yeṭṭes d ayen ur d-yuki ara. Donc, a wi yufan, Iqbayliyen ad d-akin d akken ur ilaq ara ad ttwakelxen tikkelt-a, aṭas i nettwakellex, tagrawla-nni n 54, 62, d nekni i tt-ixedmen, akked watmaten-nneɣ Icawiyen, di taggara ur ɣ-d-iṣaḥ wacemma. Ad k-ǧǧeɣ kan tura ad d-tiniḍ awal-ik aneggaru, a Farid. Acu ad d-iniɣ i Leqbayel-nneɣ, ugur mačči gar-aneɣ i yella. Ugur tessnem-t akk anda yella. Ihi ur ttqellibet ara ad d-txelqem uguren akk deg yixxamen-nwen, axaṭer-nni ur yenfiɛ ara axxam aqbayli, ur yenfiɛ ara taddart-ik, ur yenfiɛ ara taddart-iw, ur yenfiɛ ara adrum-ik, ur yenfiɛ ara adrum n wa, ur yenfiɛ ara tawacult-ik, ur yenfiɛ ara lɛerc-ik, ur yenfiɛ ara tamurt n Leqbayel. Tamuɣli-nneɣ temgarad akked tmuɣliwin n wiyaḍ-nni. Ha-t-aya d acu bɣiɣ ad d-iniɣ nekkini. Tanemmirt a Farid, waki d tadiwennit i d-newwi akked Farid Ɛellam, ad nuɣal ɣur-s sya ɣer zdat, d yiwet tadiwennit tayeḍ ɣef usentel wayeḍ, ladɣa win icudden ɣef isenfaren n Mozilla, akka ilaq ad teẓrem belli Farid Ɛellam d win iqeddcen aṭas akked terbaɛt-nni n umsideg neɣ n usideg, la localisation des outils informatiques ɣer teqbaylit di Fransa, aṭas i yebɣa, yezmer ad t-id-yini wa d netta ɣef annect-agi. Sya ad nemlil di tedwilin nniḍen, ama yid-s neɣ d wiyaḍ, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.